Assalamu alaikum aziz dostlar. Bugün ne maşın bazarga geldik. Birinci maşın bazar maşınımız neyse 2'den başlaymız. 2015'e. 2015 eşkanday udarı, kraskı tigin yerle jok koya. Bar ma ele? Eşkanday jok. Motorda вообще әңгіме жоқ деп отырыпты. Май жемейді. Ашылмаған вообще. Бір қазайын. Люкс кондиционер, достар. Қанша айтамыз болған? 85 айт. 85 айтылар, я? Келісімле. Так, жүрілгені? Жүрілгені 200 мың. 200 мың ба, я? Аха, достар, кімге ұнаған болса хабарласаңыз. Состояниесі вообще зор. Так, телефон номерлер? 99-дан. 952 99-95. Осы номерге хабарласаңыз, кімге ұнаған болса, достар. Джентра сұрағала, джентра машинасы 2000 неше? 21. 2021. Қанша жүрілген? 12 мың жүрілген. 12 мың жүрілген. Родной краскасымен. Метаны бар ма? Бензинде. Бензинде, метан жоқ. Видео регистраторы бар, я? Жоқ. Еш нәрсе жоқ па? Тонировка рұқсатнамасы. Тонировка рұқсатнамасы бар. Қанша уақытқа дейін рұқсатнамасы? 9 ай бар. 9 ай бар, я? Аха. Қанша айтамыз бұған? 185. 185 айтылады екен, достар, кімге ұнаған болса, автомат коробка. Вообще идеальный состояниеде, ешқандай еш жерінде удар, краска тиген жерлері жоқ. Четкий вообще, міне, көріп тұрғаныңыздай. Кімге ұнаған болса, қазір номерін сұраймыз, сол номерге байланысасыздар. Телефон номерім сізше? 91-305-02-02. 91-305-02-02. Аха, саудаңыз болсын. Достар, міне, дамасымыз жылы неше? 21 декабрь. 21 декабрь, иә? Қанша жүрілген бұл? 22 мың жүріп тұр. 22 мың жүріп тұр. Метаны бар? Метан бар, мягкий баллон бар, щегол болик бар. Удар, краска? Таза. Жоқ, таза, иә? Қанша айтылады бұл? 105 айтамыз, сұрайды, келісіп береміз. 105 айтылады, сұрайды. Келісіп береміз. Так, достар, салон состояниесін көреміз. Есіктер ашылуы жақсы, ішкі таза. Вообще зор. Телефон номерлер? 33-лік. 312. 312. 94-94. 94-94. Достар, кімге ұнаған болса, хабарласамыз. Достар, біздің Нүкіс машин базарда. Міне, Лада кетіп тұрған екен. Лада қандай? Превел Нива. Превел Нива. Превел Нива, иә? Краскасы родной ғой, иә? Родной краскасы. Қанша жүрілген бұл? 7000. 7000 жүрілген. Охотаға шығатын машина екен, как раз. Баллон нешелік бұның? 17-лік қой. 16-лық. 16-лық. Так, метан не? Метан жоқ. Метан жоқ. 7000 жүрген машина. 7000 жүрген. Қанша айтамын саған болған? 200 болады. 200, е, болатын жер. Салон көрсек болады ғой. Достар, салоннан хабар алың еді. Салон вообще охуетен екен. Не, мониторлары алдында 200 спидометр, механика, көріп тұрғаныңыздай, тауға шығатын несі. Төрт аяқ істейді ғой да бұда. Төрт аяғы да істейді ғой. Телефон номері сізше? 90-лық. 90-лық? 77. 77. 74-47. 74-47. Кімге ұнаған болса, хабарласа бересіздер. Вообще зор машина. Дамас машина бар екен, міне, Дамас. Жүрілген 99 мың деп отыр, 2018, 82 миллион айтылады дейді, 93-717-82-82 номеріне хабарласамыз. Метан бар ма? Метаны бар, нешелі? Метаны бар. Краскасы? Родной, иә? Еш жерінде не жоқ. Салон состояниесін көріп жіберейік та. Салон состояниесі жақсы, ондай айтарлықтай емес. Бұл іші таза, міне. Ашылып жабылуы жақсы есік. Достар, 99-ның 06-сы бар екен. 90719 деді ма, сондай деді. Краска бар. Краска бар екен көрініп тұрды. Аз сен аз қанша екенін аламыз, сұраймыз. Артқы тонировкасы бар екен. Қанша айтамыз бұған? 25 айтып тұрсыз. 25 айтып тұрсыз, иә? Келісімді ғой. Метан не? Метан бар. Метан бар, иә? Телефон номеріңіз?
99'dan 459 34 47. Aha, savdanız bolsun. 34 47 deydi. Балалар нормально. Краска бар, брат. Так, сатылады деп тұр. 99 952 46 97. Неге екіміз еш жоқ екен. Телефон заряды өліп қалып отырыпты менің, достар. Ай бітпесіздер. Суықтан телефоным өліп қалып отырыпты. Аз болып қалды. Сонда да қоямыз енді YouTube-қа. Bir dana like basıp kollap kuatlap gitseniz boldu. Kingsine zaret ülmeytin telefon alıp geliniz kamera metremiz veya Kingi bazarda Xuda Halisi. Bir dana like basıp kollap kuatlap gitin dostlar.